Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Юбилейлӑ 100-мӗш ӑмӑрту нихҫанхинчен те хӗрӳ иртрӗ. 4 кунта медальсен 40 пуххине выляттарчӗҫ. Чӑвашсен пухмачӗ 3 наградӑпа пуянланчӗ. Ӑмӑртӑвӑн 3-мӗш кунӗнче пирӗн ентеш Марина Максимова палӑрчӗ. Вӑл 200 метр чупса 3-мӗш вырӑн йышӑнчӗ. Сергей Смирнов тренер патӗнче ӑсталӑхне туптаканскер пӗр вӑхӑтрах Чулхула облаҫӗн чысне те хӳтӗлерӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара 4 кунта ӑмӑрту хуҫисем 3 медале тивӗҫрӗҫ. Анжелика Сидорова шӑчӑпа сиксе чи лайӑх кӑтартупа савӑнтарчӗ. Вера Васильева 800 метр чупса кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Сумлӑ ӑмӑртӑва Шупашкар 7-мӗш хут йышӑнчӗ. Пӗрремӗшӗ 2002-мӗш ҫулта иртнӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ атлетсем юлашки хут Чӑваш Ене 2016-мӗш ҫулта пуҫтарӑннӑччӗ. Чӑваш ҫӗрӗ тӗнчери чи сумлӑ турнирсенче палӑрнӑ спортсменсене ҫул уҫса панӑ. Шупашкарта иртнӗ чемпионатра ҫӗнтернисем Олимп вӑййисене хутшӑнма тивӗҫнӗ. Кӑҫал та Чӑваш Ен чи вӑйлӑ та маттур спортсменсене йышӑнчӗ. Нумаях пулмасть тӗпрен ҫӗнетнӗ стадионта вӗсем тӗрлӗ дистанцире чупас, сикес, йӗтре ывӑтас енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Чемпионат вӑхӑтӗнче савӑнӑҫлӑ хыпар ҫитрӗ. Раҫҫей спортсменӗсем ҫитес ҫул ҫӗршыв ялавӗпе 32-мӗш ҫуллахи Олимп вӑййисене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Йышӑнӑва пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ ҫирӗплетнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 101-мӗш чемпионат та Шупашкартах иртме пултарать. Кун пирки Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн тӗп тренерӗ Юрий Борзаковский пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.